الحمد لله الذي خلق آدم من تراب، والصلاة والسلام على من أنار الله به البصائر والألباب، وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واتبع هداه إلى يوم الموعد والمآب، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Techoonke rosi sile Allaha malaika lainohunni la'neemmo insha Allah, tarri assine shiimunni. Allaha malaika kiironsa Allaha calla afahona, kiironsa kiironsanna batinyensa Allaha callu egenniyo, wolu afeehu dino yaate. Hakkuyi giddonni kayinni 10 malaika su'muwanna loosonsa afa meyahurano labbaahurano giddaaje ikkitaonke yaate. Insha Allah hakkurini la'neemmo. Malaika yaa Allaha kalqeeti, Allaha kalaqeyonsa, Allaha kalaqeyonsahu wole kalqe woy mannu gede maalunninna miqichunni mundeetenni ikkikkinni Allaha nuurisinniiti kalaqinonsahu. አላህ ከኑሩ ነው የፈጠራቸው። Nuurisinniiti kalaqeyonsahu Allaha wole kalqe gede ittaworenna aggawore hattono galte adhitawore di-ikkiteyo yaate. Allaha umisi ibaadaraati kalaqeyonsahu. Allaha kalaqeyonsanni jammare malaikate batinye Allaha alla afeyo, wolu afeyohu dino yoommo'ne. Batinyensa Allaha kalaqeyohu callu afeyo. Hakkuyi giddo kayinni ninkera afate axarri assine rosiinsoyinketi afa woyim giddaaje ikkitawonketi yaate. Insa afa 10 malaikaati waannu waannu loosira Allaha shoomeyonsare. Malaika yaa meyahanna labbaaha diafidheyo yaate. Hatto woy mannuyinte gede koo tee yinayi oota diafidheyo yaate. Meentimmanna labballimma te badooshshi noonsa yaate. Tifinete Allah kalaqeyonsa kalqeeti ibaada kalaqeyonsa kalaqeyonsanni jammare kalaqinsanku jammare sujuudaho calla noo malaika no, ruku'u aana calla noori no, uurrite salaata harra'mitayi noori no, faatiyu aana noori no, hatto ibaadate zarfe baalunku amaddeeti noohu yaate qiyaamu geeshsha. Naam, mannunni roore Allaha gabbartawo malaika noosi yaate. Hattono loosoho waannu waannu loosira Allaha hajajeyonsari 10 malaika no yaate afate hasiisawonkere. Umihu Jibriil alayhi salaam. Jibriili Allahawiichinni sokka haare waahiyye sokka malikte haare nabiyyootuyiwa qole sayisawo malaikichaati yaate. Layinki malaikichi su'mi Mikaa'eel yaamamo. Mikaa'eeli lamu loosi aanaati maddabamiyohu. Allaha maddabiyosihu mannaho ummataho xeenanna rizqe iillishawo gedeeti Allaha hajajiyosihu. Sayikki darajinni sayikki malaikichi Asraafiil yaamamo. Asraafiili xurumba ufuufateeti Allaha hajajiyosihu. Isino hatto lamu loosiraati hajajamiyohu. Umita xurumba ufuufawo yaate. Xurumba ufuufaahu Allaha ufuufi yaannosi barraati. Qur'aanunni kuliyonke gede suuratul Fussilati giddo tenne hajo coyire saeo yaate. Allaha lame higeeti ufuufaahu. Hattee ufuufasi Allaha ufuufi yaannosi barra ufuufara qixxaawaancho ikke anga amaxxe nooti yaannonkehu. Amallaxawosikki gedeeti, daqiiqu sa'awosikki gedeeti amaxxe qixxaabe noohu qiyaamu barri Allaha ufuufi yaannosi barri geeshsha yaate. Layinki loosisi Lowhe agarawo yaate. Lawhal mahfuuz yinayiha lowiidi kitaaba Allaha agarawo yaate, kitaaba agarawo yaate, lowhe agarawo. Shoolkihu Azraa'iil yaamamo. Azraa'iili lubbo haa'rate wokkalamino malaikichaati, lubbo fushshate. Hatta shiima shiimurichi lubbo afi'rinorichi baattote aana tanqasaaqqasaaworichi baalunkuha hatta malaikate lubbo geeshsha fushshate wokkaliyosihu Allaha Azraa'iiliiti. Baalante lubbora sababe ikkaahu isooti yaate fushshate. Kayinnilla mannu reyaanno woyte addi addi mikinaati reyaanno, mitu xiwame reyaanno wote, mitu makiinu giccitey, mitu addi addi gari mulla kae reyaanno woyteno eweli hatto ikke reyi yineemmo. Hatti kayinni mannu ko'maosikki gede Allaha huucci'reyo garinni sababe assiyosi yaate. Mittuno Azraa'iil shino yaannohu dino, Azraa'iil fushshino yaannohu dinona hatto ikke reyinolla yawo. Baxe reyaannohano ikko lubbosi umisi fushshi'raohano umisi reyote umisi sababe ikkawo manchirano qaxxitu reyaannohurano lubbo fushshaahu Azraa'iiliiti yaate. Ontihu Nakiir yaamamaho. Nakiirinna Munkar qabrete giddo xa'mitawo malaikootaati yaate. Xa'mitara daggaa wote danansa qayyadhiteeti daggaahu. Subhaanallah, Allaha kalaqeonsa daninni calla ikkikkinni waajjishiishawo daninni wossafate waajjishawo daninniiti dagge xa'mitawo. Tenne lowo geeshsha dana qayyarante dagge ka'eentinni waajjishaahu kaphaanonna taariku salaati ikkitewo mannootira wolu garinni waajjishawo garinniiti daggaahu. Taariku salaati yinanni mannooti lowo geeshsha wonjalanyoota mannaati yaate. ዊኬንድ የሚባሉ ናቸው። ሳምንታዊ አምልኮ የሚያደርሱ tenne gobbara nooha dilawae alhamdulillah danchaho. Tini wo'mante yannara jam'a garre sagandayi gobbaatina Itophiyu daraji heedhawo hattoo mannooti taariku salaati yinanni mannooti. Saamintete hatto kiristaanu woy wole amma'no mannooti gede juma'a sagadde iske magribu geeshsha sagadde layinkita hakko juma'a daa geeshsha salaataho higgawokki mannootaati. Woyim mineno yaw macha hee'reennansanni salaata sa'e sa'e sagaddawo mannaati agurte yaate. Taariku salaati yinanni mannooti hattooreeti, wonjalinsano hatto bati'rino. Allah ይጠብቀን። Munkar yaamamaho layinkihu. Lamunku qabrete giddo xa'mitawo malaikootaati yaate. Lamalkihu Raqiib እና Atiid yaamamaho. Lamalkihu Raqiibiiti, settihu Atiid yaamamaho. Wo'munku manchu beetti aana guranna qiniiteenni ofolte ka'eentinni manchi beetti loosaworicho borreessitawo malaikootaati yaate, danchumma ikko bunshesi. Raqiib yinayi malaikichi qiniiteenniiti ofollannohu, Atiid yinayihu guraanni heere ka'eentinni manchu beetti loosaworicho tsaafawo yaate. Hedaworichono la'aworicho hedaworicho no tsaafawo yaannohu no riwaaya. Allah ይጠብቀን። Dancharicho hedawo manna, dancharicho loosawo manna Maganu assonke. Qalbenkeno mannimmankeno danchummate aana millimmo assitawore Maganu assonkena. Honsihu Maalik yaamamawo. Maalik yinanni malaikichi jahannamete zabanyaati, jahannamete agaraanchooti. Isi callas ikkikkinni isira saraawite noosi yaate. Tonaa honsu wottaaddari noosi. Qur'aanu giddo وعليها 19 yee Allaha kuliyonke malaikooti yaate. Hakkuri mitte angansayi cu'mitaahu 70,000 manna lamalawo kume yaate. Mitte angansayi cu'mite jahannamete olate mitte angansa kayissaahu lamalawo kume yaate. አላህ ይጠብቀን። እና tonnikkihu ridwaan ridwaan yinay malaikaati loosisi maatiyya jannatu agaraanchooti. Ridwaan kayinni fiqaadanya ikkeho ikkiina diyeessawo wole fiqaadanya ikkeho yaate mayyaate? Fiqaadanya ikkeho yaa Allah hajajosi hajajo loose hooliyosinni hooliyosihunni hoolame kaentinni qorophe hee'reyo manchooti yaate. Jannata eate fiqaadanyaho yaate. Isi hakku manchi Allahanni ammane danchumma loose tenne gobbaye hariyo manchi adduniyaa tenne yaate jannata eate fiqaadanyaho yaate. Konni gobbaanni noohu yaate jannata eate fiqaadanya ikkewokki mannaati. Konni taqaaraane yaate jannata eate fiqaadanya ikkewo manna Maganu assonke. Konne afa giddete aananke yaate ninke aana giddaaje ikkitawonke tonnenka kiiro afa hasiissawonke. Konninni aanche kayinni nakirinna munkar, nakirinna munkar eansara albaanni insa xa'moteeti daggaahu tonaa mittikkihu roomaan yinay maleykichi no. Hakkuhu loosisi maati? Manchu beetti qabbaramawo woyte nakirinna munkari albaanni e kaentinni loosokki tsaafiye tsaafisiisaahu isooti yaate. Manchi beetti subhaanallah mazgaba adhe eo hadikkiyo hakkiichira qalame biire adhe eo hadikkiyo tsaafawo yaate. Tsaafa gidde ikkitewo daafira loosisayiseworicho tsaafawo xa'mitasira dagga geeshsha mayinni tsaafireemmo yaanno kafanikki aana tsaafiiti yaannosihu. Biire dinoe qalame yaanno woyte angichikki tsaafi, qalamekki maatiyya anjikki tsaafi yite kaentinni giddeesse kaentin tsaafisiisawosi yaate. Hakkuyi gedensoonniiti nakirinna munkar dagge xa'mitawosihu yaate. Mu'minootaho qalalle assiteeti xa'mitawhu, munaafiqootanna hatto woloota kaafiroota yaate. Isiliminnu diine gobbaanni nooha woy isiliminnu diinenano heere kaentinni tawhidunni qaxxi yinokki manchi wodanisi giddo amadeworichootilla kulara dandaannohu xa'mitawsi wote Allaha mittimma amade kaentinni qabresi eyoohu mittimma Allaha taati kulannohu. Manchi beetti hasaawara woy kulara dandaannohu xa'mineenasi kulara dandaannohu qalbesi giddo amadeworichooti. እና tawhida amadewo manchi tawhidasiiti kulannohu Allaha mittimmay amadino kawanna ka'a shararrafikkinni diinesi aana qaxxi yino manchi qaxxi yino gedeeti kulannohu yaate. Allaha mittimma kulawo nabiyyu saqqamaanchimma sallallahu alayhi wasallam እና xa'mamawo xa'mo baalantanni garuyi qolanno yaate. Hakkuyi ka'aanni noohu hakkuyi gobbaanni noohu tenne kulara didandaannona addintanni fatana ikkewo xa'mooti yaate. Lowonta ayirritawote danchu garinni dagge xa'mitahu mu'minootaati. Mu'minootu ledora Maganu assonke. Afa hasiissawonke yeeti ri'ise'ya woletenka tenne qixxeessate dandoommohu konni lamu albi lamu barri albaanni sile malaikate xa'mo ka'eyoha lawaoe tenne guruppete giddona malaika kalaqantinohu Allaha nuurinniiti, jinne kalaqantinohu nabalbaal yinay. Nabalbaal yineemmo woyte Sidaamu afiinni buwano dikashilunninna buwanu dikashilunnina buwanunni kalaqantiyo yaate jinne. Malaika kayinni nuurunni Allaha nuurinniiti kalaqantihu badooshinsa hattooti. Mannu beetti maalunni miqichunninna mundeetenni karsameeti kalaqamino. Aslesi bushsha ikkitinono leellannohu manchu beetti aana leellahu miqicho maala mundee. Malaika kayinni nuurunni kalaqantiyo, jinne buwanunni kalaqantiyo badooshinsa hattooti. Wo'munkura insha Allah qallaale ikkitawo haffazawo yee qaagoommo daafira haffazawo yee kaentinni qaageeti tenne qixxeessoommohuna insha Allah anni xa'mono fultawo kowiichinina. Su'muwa haffaza baalunku aana giddaajete yaate, meyaahurano labbaahurano. Jibriil, Mikail, Asraafiil, Azraa'il, Nakiir, Munkar, Raqiibinna Atiid, Maalik, Ridwaan yaamantaw. እና وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Keeru baraarunni daggannoo wole ri'isenni xaandammo geeshsha keeru baraaru xaadonke. Assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatu.